Land Transportation Office nagsagda tanan nga motorista nga ada han waray pa kinakaptan nga driver's license card nga kuha la anay hin e-driver's license card ha LTO. Hi Attorney Lidwino Macariola, Regional Director han LTO, nagsiring, basi makakuha hin e-driver's license card, kinahanglan nga mag-apply ha pinakaharani nga LTO Satellite District Office ha probinsya o diri ngani ha portal kay bisan waray kadara an physical driver's license card, kon sitahon han law enforcers, ipapakita la ha ira an e-driver's license card. An pinakadako yana nga ayat han LTO ha pagpatuman han e-driver's license card, kon adto han usa nga lugar nga waray signal hin internet nga diri makaka-login ha LTO application portal. Sumala pa kan Macariola, may-ada nagkaabot na gihapon nga mga driver's license card ha mga district offices han LTO ngan kinahanglan panguhaon na ini hiton mga tag-iya. Sinisiring an memorandum, kung pananglitan may-ada roadside inspection or law enforcement operation an aton mga operatiba or mga pulis o mga deputized agents sa kalsada, pag-identify or determine kung may-ada kita mga lisensya o rehistro, an una nga aaroon is driver's license. Kung mag-alegar kita nga may-ada ko license, adi man ngani it picture, diri iton amo. Nasiring an memorandum, ma-login ka ha LTMS portal, magawas an picture, an imo record ha LTMS portal, makikit-an han law enforcer. An Regional Director han LTO ha aton dapit, Attorney Lidwino Macariola. Para han DYVL Action Radyo, Balitang Bayan, an iyo kaaksyon, Ayonis Oban.